Semiskin apapun aneuk keturunan geutanyoe, insya Allah mereka akan hidup aman karena sosial di lingkungannya nyata. Nyoe gobnyan ureuëng gasien, nyoe gobnyan nyoe lôn tanyong, nyoe teupo rumoh lôn tanyong, nyoe nyang rhot keu fakir miskin, Nabi ya. Gobnyan fakir miskin hana pat geuduek, barokon lé ho-ho ka geuduek. Tetapi karena na sosial Islam, akhirnya gobnyan aman. Pakon aman? Na syara geuh, "Innamal mu'minuna ikhwah." Ada saudaranya yang membela mereka yang miskin. Teukeudi aneuk tanyoe gasien singoh, tanyoe ka meuninggai, mai ka meuninggai, nek ka meuninggai, tinggai tucoe tanyoe lam donya nyoe. Udeb deuk-deuk droe, adakah mereka akan menderita? Tidak. Wallah, mereka tidak akan menderita. Kalau seandainya manusia yang tinggai bak masa awaknyan ada rasa sosial bersama. Na ureuëng sa, hai, tipe pulan jih ka deuk, eh. Tipe pulan jih rumoh ka tireh, aneuk ka teuéh, peureulée peuplueng rumoh sakét. Tabeudôh tanyoe ramé-ramé. Peue nyang na mudah, tapeumudah urusan ureuëng nyan. "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, kata Rasulullah, maka orang itu akan dibenci Allah. Semoga bék roh tanyoe syara meutuwah. Nyoe uroe nyoe geutanyoe meuteuk ka normal udeb teuh. Hai peue ka normal, ka na teumpat taduek, ka na lah bacut sapeue. Uroe nyoe, ét malam nyoe, tung ét uroe nyoe na, kadang siat treuk geumpa, iuet tanoh-tanoh, iuet rumoh-rumoh lé tanoh, ho tanoh jak mandum. Pasti akan berlaku. Kalian na ureuëng teukabô inoe i Aceh, sigohlom tsunami, trok tsunami, seb mai keumah mandum. Geugulong lé Allah Taala, busoe-busoe rumoh putôh. Dudoe payah éh lam broh mandum. Nyan jawaban geujok lé Allah. Artinya, donya nyoe hana akan bisa diselamatkan manusia, hana mampu. Dia kejadian baroesa ban-ban covid, ban-ban corona, na ureuëng kaya, hana dah keudeh, ureuëng neuk bloe. Lé ureuëng meukat, kôb jai barang, hana geudoe soe-soe peubloe. Lé ureuëng na pesawat, hana empat bloe minyeuk, na empat bloe minyeuk, hana dah lapangan. Inan laju deuh hana péng, ureuëng kafé seutreh, péng-péng itot rumoh-rumoh itot. Itanyoe ureuëng meuiman han seutreh teuh. Artinya ada cobaan yang geujok lé Allah. Tanyoe muphom dengan aturan agama. Semoga kepada saudara-saudara geutanyoe yang teurimong rumoh nyoe nibak uroe nyoe, ureuëng droeneuh nyang neuteurimong rumoh nyoe nibak uroe nyoe, tidak perlulah berterima kasih pada kami yang ka trok keunoe meunanti bak kamoe muspika, tetapi syukurilah terhadap nikmat Allah, beujeumot neuneuibadat, neumeudoa bak Allah Taala kepada barangkasoe mantong nyang ka geujok seudeukah untuk na rumoh nyoe, na tanoh nyoe, dan kepada mandum umat Nabi Muhammad, beugeupeujiôh daripada segala bentuk cobaan musibah lé Allah, dan beugeupeubahagia umat Nabi Muhammad di mana pun berada lé Allah. Ureuëng droen beutabah dalam ibadat, jalani kehidupan secara normal, bék tinggai-tinggai seumayang. Óh lheueh nyan, bék beu-o-beu-o neujak beuet, karena program BMU geujok rumoh keu ureuëng nyang gohlom mampu geupeugöt rumoh ngon aman geuibadat. Ha, jadi bék tuwoe-tuwoe neuibadat, beuna aneuk dalam pendidikan, droen beuneutem jak beuet. Nyan cara neulakée terima kasih bak syedara-syedara tanyoe nyang ka geujok seudeukah melalui kamoe BMU. BMU kon ureuëng kaya. Leubeh-leubeh lôn sendiri, si hana kutu'oh lôn kaya nyan. Lôn yatim, karena ayah lôn ka meuninggai. Óh lheueh nyan mak lôn ureuëng gasien, udeb kamoe nyoe kadang-kadang leubeh menderita daripada ureuëng droeneuh nyang na di sinoe. Tetapi BMU cuman sebagai pengarah. BMU adalah media dakwah sosial, cuman itu. Kalau seandainya semuanya telah bangkit, BMU nyoe adak hana lé wét-wét lam donya nyoe, tali nan-nan hana masalah. Yang penting ka bangkit. Kiban cara taseumeugot ilée. Ureuëng droen BMU pat neumita péng, bak ureuëng droen lakée péng. 10 ribée bak ureuëng nyoe, 10 ribée bak ureuëng jéh. Man 10 ribée nyan tang-tang kan dit, meunyoe takali 10 ribée ngon jumlah ureuëng Aceh. Hana kutu'oh peugah Aceh that péng. Ureuëng Aceh meugah-meugah 5 juta droe. Tameuseudeukah 10 ribée sapo, meuseu inoe tajok péng 10 ribée sapo. Kan na péng 10 ribée sajan teuh. Hana langkeh, na i rumoh. 10 ribée takali 5 juta. Dhoe krueng meunyoe tadhoe ngon péng. 50 miliar jeuet keu péng. Mai 50 miliar. Sibuleuen na péng, seudeukah 50 miliar ngon péng 10 ribée. Tajak u Medan tabloe triplek. Tacok triplek, ya, mai 50 miliar tabloe triplek. Tacok triplek, tapuwoe keunoe u Aceh Selatan, tajok bak utôh. Maté utôh gohlom habéh triplek. Nyan ban jai péng infak. Hana payah le-le, bacut-bacut sapo mantong, tapi beukontinu beuberjalan sabe-sabe bacut-bacut. Ha. Berarti cara ngon BMU meuripée-ripée péng. Meunoe keuh nyang ka lheueh geupeulaku lé ureuëng jameun geupeurunoe bak geutanyoe. Terima kasih di ateueh segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan bak mandum para donatur, kamoe ulang sigoe treuk. Ini berita resmi daripada BMU Pusat. Rumah yang diserahkan untuk pada hari ini bukanlah untuk penerima yang awal mula kita bicarakan kemarin, bulan-bulan yang lalu, karena ada satu dan lain hal nyang ka lheueh geupeurhatikan lé masyarakat inoe gampông, maka rumoh nyoe resmi dialihkan untuk mualaf yang lain dan juga yang satunya untuk fakir miskin. Atas perhatian, kamoe ucapkan banyak terima kasih.